Ni'n gorffan heddi yma efo chydig o bwdin a treifl. Treifl bach yn wahanol. Ddim bach yma. Bach yn bach, yn rhy wahanol. Treifl, wrth y modd efo treifl. Wel, o'n i jyst yn meddwl am treifl lle so ni'n gallu mynd i'r cwpwrdd a gobeithio cael rhan fwyaf o'r bethau o'r cwpwrdd. Handi. Ie. Ti'n angen prynu ddim byd special, mae'n un eitha syml a eitha rhad i wneud hefyd. Reit, oce, ble ni dechrau? Oce, so, da ni'n mynd i ddechrau hefo'r ffrwythau. So, dwi'n mynd i wneud un fi hefo mafon. So, sa chi'n gallu iwsio unrhyw beth sa chi'n licio ar gyfer hwn. So, yn y freezer adre, mae gen i o hyd fatha mafon wedi rhewi. So, mae rheina jyst yn mynd i mewn i badall. Ond eto, sa mefus yn neis efo hwn. So, oedd... Sa ti'n gallu gael gafel mewn rhai ffres, fysa nhw'n iawn? Bysa. So nhw'n fryd i wneud o. Ie, amser yma flwyddyn. A sa ddim angen iwsio ffres, really. So ni'n gallu iwsio tin yn lle, so hwnna'n ffain. Oce, reit. Wedyn, o'n i'n meddwl, iawn, be arall fydra i adio at hwn rwan, rhywbeth eitha gwahanol, yn lle fatha sherry. A nes i feddwl Prosecco. Yes. So, faint o'n chi sydd adre yn yfed, dipyn bach o Prosecco, yn Dolig, mae yna hyd jyst dipyn bach sy'n mynd ar gwylod yr... Nag oes. Na, ia. Mae'r botal na chi fach i sy'n siarad fi. Mae nhw'n jyst yn mynd yn flat yn quick hefyd. Ydy, mae rai cwpla fe, ti'n meddwl, mae'n flat. Fi eisiau wastio ti ddysio. Cadwch o. Gadwai bach, reit, ie. So mae hwnna'n mynd i fewn. Os da chi'n licio bethau eitha melys, a dipyn bach o siwgr yn gallu mynd i mewn iddo fo. Ond dwi'n meddwl bod o angen. Fi gadw llygad yn eich di? Wel, na, mae'n iawn. Gyd dwi eisiau gwneud ydy dod efo i ferwi, a meddalu'r mafon i mewn iddo fo dipyn bach. Rhyw 30-40 eiliad yn fan'na, mae hwnna yn ffain. So, nawn ni ddechrau meddwl am adeiladu'r treifls ma'n barod, really. Dyna di treifl, heina di o gyd, de? Ie, yn union, ie. So, da ni isio dipyn bach o'r ffrwythau yma yn y gwylod. So, newch chi weld yn fama, mae gen i eitha lot o'r hylif dal i fod yno fo, a dwi wedi gadael hwnna yna am rheswm. Ie, oce. So, mae'r ffrwythau mynd yn y gwylod. Neis. Gweld nawr pan bod dim eisiau rai ffres na ti. Ie, hefo eitha lot o'r hylif, ond na i ddeud ddau i chi. O'n i am ddeud, o'n i ti'n chdi'n gadael ni allan o'na. O'n i'n ddechrau upsetio. Reit. Reit, a wedyn, os dwi'n meddwl am fatha'r sponge, gyd sydd gen i fan hyn ydi fatha Swis-rôl ond un lemon. Oce. So, da ni'n meddwl eto ychwanegu blas arall iddo fo, so gen i'n mafon, rwan o lemon. A gyd na ydi torri darn bach, a rhoed hwnna yn fan'na. O'r hawdd ni. Na i gweld yma Swis-rôl yn berig yn tu ni, wedi mynd dros lisan. Ti'n cael un sy'n arall, oes? So, a be wnaeth ddigwydd, hefo'r hylif na, wnaeth o cael ei signo mewn gan y sponge. So mae gen i Ti'n gweld y dechrau mynd nawr. Twtch bach o jam mafon. Mae'n mynd i fan'na. Sut ydych chi'n teimlo am fatha jelly efo trifle? Sa'n mynd, jo? Na, ti'n cael? Na. Dwi wedi pechu chdi ond o? Do, ddim bach. O, reit. So, na i feddwl am y darn nesaf, sef custard. So, eto dwi jyst i prynu custard adferol, sy'n byd ffansi am hwn. Ti'n gallu cael e mewn tin hefyd, mae'r un o wastad yn cwbwrdd yn handi, yn dyn nhw? Yndi. So, mae gen i o hyd tin o custard yn y cwbwrdd. Ges i cwstard neithiwr ei gyfadda. Ie. Ond mae'n iawn, jyst dipyn bach yn ddiflas ydi o. So, dwi eisiau rhyw fath o pimpio hwn i fyny. So, dwi'n mynd i ychwanegu dipyn bach o Fanila. Reit. A clove. So, gen i ground clove. Mae hwn yn gri iawn, so dwi'n mysio iwsio lot ohono fo. So, be ryw chwarter. Ie, jyst yw smitchy fach. Ie, jyst dipyn bach. Wedyn na i gratio lemon i mewn iddo fo. I'n hawdd iawn di'r chwanegu, achos i'n gallu prynu reidws, mae'n gallu bod eitha drud, cwstard sydd hefo y fanila bod dim yn fo'n barod. Ynddo. Wel, ti'n angen, ti jyst yn gallu adio bynnag ti isio. Un arall. Nhw'n gael fo'n extra special neu rhywbeth, a mae'n costio dwywaith y pris, ie. So, ni'n jyst yn cymysgu hwnna efo'i gilydd. Da ni roi dipyn bach o sudd o lemon yn fo hefyd. So ti wir yn rhoi bach o gic yn y cwstard nawr, yn dweud? Ynddo. Oce.
Fwy o'r lemon am hyn. Neis da. Dydi. Geith hwnna wedyn fynd ar ei ben o. A ti'n mae'r ffaith bod ti wedi rhoi nhw nawr yn y disgle na, ti'n meddwl, disgle bach martini o'r un fe, ti'n meddwl, mae'n edrych gymaint neisiach. Yndi, wel, maen nhw'n Yndi neud fe? o ti'n bach mwy fancy. Ydi, ydi. Absolutolig. Hufen, di peth ola i fynd arno fo. Nefi blw. So ni'n cyfri calorie fan hyn nawr, di? Na. Wel, mae'n ddolig, di. Mae'n ddolig yn di, ti'n iawn. Rydyn 2 wthnos un, oes? Ydy, magis a 2 stôn. Fydd nhw rowlo ni mas O, efo'n fine. ti'n dolig. So, mafon, lle dwi wedi iwsio mafon ffres ar gyfer hwn. Oce. Ie. A wedyn mae gennau just i orffen cnau almond. O, lyflu. O, Sbwylio ni. neis. A dyna fo. Ac yn ddigon rwydd.